chorritos, curiosidades que no han sabido sobre mí. Este es un video largo de yendo a los chorritos, pero no les dije que yo tenía un cotorrito azul, se llama Blue. Aquí lo estoy conociendo porque sí le gusta mucho, sabes que ahorita casi se me vuela. Voy para atrás. Tope, mira, tope. Tope. Ay, tope. Ahora vayamos a los chorritos. Ok, bye.